Fajar dengan nomor punggung 8 dan Rizky dengan nomor punggung 10. Manajer Mamen, pelatih. Iyo, nomor anu ini paling bagus ini, paling bagus. Power Boys FC menurunkan pemain sebagai berikut. Firsa dengan nomor punggung 22 bermain sebagai kapten tim. Fikran dengan nomor punggung 11. Dia ada kayak saudara apa? Yang kurus-kurus nih. Nomor 9. Ada jam 7 pagi. Jadi dia kamu paling terbaik. Yoi. Dan asisten 2, Budi Lexi. Selamat tanding dan selamat menyaksikan. Dia kayak Jerry ya. Aduh. Ih, ih. Sini, Kak, kenalin nih, Kak. Ih, Kakak, kiri, kiri, wih. Ih, ya Tuhan. Ih, Kakak lari, lari, ih. Ya. Hei, satu merah, hei. Ih. Dipukul, dipukul. Ih. Ih. Wasit, kenapa? Bakal wasit, terlalu wasit kasi kartu. Weh, satu orang, satu minta nih. Ih. Kartu. Nomor 6 nih, koco, koco. Ih. Mundur. Ih, coba. Ih. Ini begini perlawanan kayaknya. Ini belakang. Ih. Wasit. Mampus, mampus. Ih, mampus. Oh, Gapoko, iya, Gapoko. Kamu kemarin menang? Iya, ya. Maju, maju, kiri. Ih, ih. Ih. Di sini. Di sini. Maju. Sini, sini. Ih, ngalah sini dulu. Orang dulu baru semua. Acul, cepat, Acul. Itu ini, cepat. Buat lagi, Bang. Bos, loh. Peringatan situ. Mantap, wasit. Maju, maju. Ih. Ya, mantap. Ih. Sini, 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 sini. Ya, aduh. kelas semua muka. Jalan, jalan. Sini, sini. Maju, lanjut. Jang pastiu, lanjut, kaka. Tengah. Main bagus ni. Angkat, angkat. Kasih. Hancur, hancur. Di sini. Pergantian pemain apa? Bela sini. Latih dia dulu. Patah kapa? Orang. Ini. Di muka besar, di sini. Ini angka. Tenga, tenga, tenga. Eh, su kaluar, Ti. Mantap. Kasih simpan jelas. Muka langsung. Ih, nice, nice. Sini, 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 sini. Sini, gol! Sini, gol! Paling gagah, mantap, mantap. Paling gagah itu. Untuk cetak gol. Siapa, siapa orang? Kira tadi boleh kan, bagus tadi tuh. Kemarin juga naik kayak gitu. Ya. Ih, sini. Nih. Ih, maju, maju. Ih. Maju! Ih, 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 wasit. Mantap, mantap, kartu lai, wasit. Mantap, wasit. Main paling kasar. Tenang. Dia paling lucu, dia paling lucu. Sini nih. Hah? Hei, tapi pas itu sini. Tiga orang sih. Tapi yang tadi 11 dua. Maju, maju. Ih, ada oknum ka sini dulu. Sama yang nomor ini, yang badan basar sih. Kita kayak sama dia. Tapi dong lambat tuh kadang-kadang.